Los restos de un avión militar ruso causaron daños a varias viviendas después de que fuera derribado por fuerzas ucranianas. Así lo informó la radio pública de Ucrania, citando a un funcionario militar local. El jefe regional en la región de Donetsk, Vadim Filashkin, dijo que los restos del avión dañaron varias casas y provocaron un incendio. Este video muestra fragmentos del avión y una casa destruida.